Rahayu. Para pemirsa Raket Prasaja TV Channel, kita berjumpa kembali dengan kegiatan Yayasan Raket Prasaja, sebuah lembaga pengkajian, pelestarian dan pengembangan budaya Nusantara. Para pemirsa, diakui atau tidak, disadari atau tidak, bangsa ini, terutama generasi mudanya, ini sedang seperti kehilangan arah, sehingga mereka mencari-cari tuntunan dari asing yang kadangkala belum tentu benar dan benar ataupun tepat, sehingga akhirnya mereka terjerumus ke berbagai aliran-aliran yang tidak semestinya, bahkan sampai dia rela mengorbankan dirinya untuk menghancurkan dan membunuh saudara-saudaranya sebangsa dan setanah air. Mereka terperosok pada guru-guru yang tidak semestinya, yang menjadikan dia menjadi pengantin bom bunuh diri yang merugikan kita semua. Nah, sekarang mari kita simak, kita kaji bagaimana leluhur kita memberikan wejangan-wejangan kepada keturunannya, bagaimana caranya ketika kita mau mencari guru yang baik dan nyata. Mari kita simak wejangan dari sesepuh kita, Ki Sanggem Suroso beserta murid-muridnya dari Paguyuban Mojopat Sangkara Gumrining. Terima kasih. Pamedare wasitaning ati cumantaka aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah ginunggung datan roh yen akeh ngesemi wa meksa angrumpaka basa kang kalantul tutur kang katula-tula tinalaten rinuro kelawan rire mrih padanging sasmita Menika ngaten ingkang dipun besaraken Gusti Pakubuwana ingkang kaping 6. Inggih kula aturaken bilih tiyang Jawi menika sopan santun rumangsa bodho, ora kok rumangsa bisa tapi ora bisa rumangsa. Terus iki pamedare wasitane ati tegese Sultan Pakubuwana menika ngarang tapi mboten mamerne. Dados pamerane Pakubuwana menika diakoni dhewe penyanyi menika kelebet cumantaka niru bujangga, terok-terok karo bujangga. Ini merendahkan diri, itulah sifatnya orang Jawa. Dan muda ing batine aku iki jek bodho. Nanging kedah ginunggung tapi aku jek bodho kaya pengen dilem aku iki. Datan ruh sejatine akeh sing ngesemi. Iki sing ngrungokne karang aku kakek wong mesem kowe kok iso. Iku dicacat dhewe. Amaksa nanging aku amaksa ngrumpaka, maksa aku ngarang. Basa klantur, basane ora tumata, nglantur basane kuwi. Tutur kang katula-tula. Karku nggih tutur, rumangsaku ya sapi, nanging iku uga kalebu tutur sing katula-tula.
tinalaten linuruh kalawan dhewe nanging aku telaten kanthi sopan kalem-kalem mrih padanging sabuta dimen karepku dimen genah apa sing tak karepne terus nomor loro betul. Para pemirsa Raket Prasaja TV Channel, tadi bait yang pertama yang sudah ditembangkan oleh Pak Gejul, terus dibabar dengan bahasa Jawa oleh sesepuh kita Ki Sanggem Suroso. Ternyata wejangan ini ditulis oleh seorang tokoh besar pada zamannya, seorang raja, yaitu Sunan Pakubuwono keempat. Tetapi walaupun beliau seorang raja, beliau betul-betul berkarakter Jawa dengan andap asornya. Beliau menganggap dirinya masih bodoh, belum seorang sarjana sastra yang baik. Ini rasa andap asornya beliau, padahal beliau seorang raja. Semua itu karena didorong rasa hatinya yang ingin memberikan wejangan kepada anak cucunya kelak supaya tidak tersesat di dalam bermasyarakat, dalam mencari tuntunan, dalam mencari idola dalam kehidupannya. Para pemirsa Raket Prasaja TV Channel, sekarang kita simak bait yang kedua. Silakan Pak Gejul. Sasmitane ngaurip puniki mapan ewo yen ora werwa tan jumeneng ing atine akeh kang ngaku aku pangrasane sampun udani tur durung weruh ing rasa kang satu rasane rasa punika upayanen darapon sampurna ugi ing kauripan ira mangaten ingkang wadha pikalih nggih menika kawiwitan sasmitane ngoro puniki. Dadi tembang niku pindhane sasmita. Sasmita rak mboten jelas. Menika menawi mboten teliti, mboten saged. Sasmitane ngaure puniki. Dadi kita pikantuk sasmita saking tembang niku. Mapan ewu yen ora ora. Dados sasmita perlu dipun terjemahkan piyambak, dipun tafsiri piyambak. Enten tan weruh tafsire tan jumeneng ing uripe akeh kang ngaku-ngaku kowe ngaku. Aku pangrasane sampun udane rumasane wis mumpuni udane belajar dadi roh sak kabeh. Dadi wong Jawa iki miliki aja rumangsa bisa nanging bisa rumangsa. Sasmitane ngaure puniki dados kita menika kabidene entuk sasmita. Dadi ora walaka, dadi ora kok jelas. Perlu ditafsiri. Mapan ewu yen ora weruh, nek gak weruh tafsirane yo ewu.
tan jumeneng ing uripe dipapakne nang ngene panggonan uripe awake dhewe iki ora ngerti. Kok iki tafsir. Akeh kang ngaku pangarsane sampun udane. Sing akeh wong sing ngarang ngono kuwi ngaku nek dhek pancen wis udane wis gamblang. Uda iki gak enek apa-apane. Ngerti banget nang ngelmu kuwi rumah. Nih. Pangrasane sampun udane. Tur durung ruing terus sakjane ngrasakne durung. Rasa kang satu dadi rasane sing tenanan ki pituture Pakubono iki wis teka apa durung. Ing kene iki rasa-rasane punika upayen dalem campur nang iki golek ana rasa sing sak gendere. Apa ta sing digembikake Pakubono? Para pemirsa Rakat Prasaja TV Channel, itu tadi bait yang kedua memberikan gambaran kepada kita semua bagaimana anak-anak muda kita ini banyak yang kebingungan sampai dia banyak salah dalam mencari guru sampai ketulo-tulo ya, dan kadangkala tidak mampu menafsirkan petunjuk alam, petunjuk sastra, sasmito alam maupun sasmito sastra. Bahkan kadangkala mereka walaupun belum tahu ngaku-ngaku sudah tahu. Sehingga akhirnya menjadi semakin hari semakin tersesat dalam kehidupannya. Sehingga para generasi muda kita yang betul-betul memprihatinkan. Itulah kenapa Sinuwun Pakubuwono keempat yang begitu cinta terhadap keturunannya mencoba menciptakan karya sastra ini untuk tuntunan keturunannya. Para pemirsa Rakat Prasaja TV Channel, kita lanjutkan ke bait yang ketiga. Sroning Quran nggoning rasa yakti nanging ta pilih ingkang kuninga kajaba lawan tuduhe nora kena den awur ing satemah nora pinangge mundhak katalanjukan temah sasar susur yen sira ayun waskita sampurnane ing badanira puniki sira anggeguru ingkang padha tiga. Dados wonten padha tiga menika ingkang dipun karepaken Quran ki yo akeh. Jroning Quran nggoning rasa yakti. Nanging to pilih ingkang uninga. Milih wong sing uninga karepe Quran kuwi. Kajaba lawan duwe, kejaba nek dikendakne Gusti Allah wedok mati. Ora kena den awur, aja diawur. Senajan to mung kira-kira, tapi ora kena diawur.
ing satemah ora pinanggih, ora bakal kepethuk karepe. Mundak kata lanjutan. Mundak kebak liwat. Temah sasar susul, tapi kesasar. Yen sira ayun wakito, ambillah kebijaksanaan. Sampurane ing badanira puniki, sira anggere guru, mulane golek guru. Aja dawuh ae iki kabeh A B C D ngene iki. Ora iso. Kudu digolekne guru. Para pemirsa Raka Prasaja TV channel, itu tadi bait yang ketiga memberikan wejangan kepada kita harus mencari rasa kang saiti, rasa yang sejati, rasa yang sejati. Karena di dalam sastra Jawa itu antara rasa dan rasa sejati itu berbeda. Kalau kata rasa itu barangkali akan mengarah kepada sebuah rasa makanan, pahit, manis, ya, asin. Tetapi kalau rasa sejati itu adalah kata nurani. Nah, di dalam sasmito sastra, di dalam budaya Jawa, ini kita memang harus pandai mengurai, mengkaji tentang karya sastra leluhur kita tadi. Supaya kita tidak salah dalam bersikap, supaya kita tidak salah dalam kita menafsirkan. Kita harus mencari rasa yang sejati dari petunjuk alam, dari kitab teles, bukan kitab garing. Sehingga di sini dikatakan jroning Quran goning rasa yakti, itu yang dimaksud adalah kitab teles dari alam semesta yang harus kita kaji benar, tidak terpaku pada dogmatis dari kitab kering. Sehingga kita nanti akan mendapatkan petunjuk-petunjuk, sehingga kita tidak ngawur dalam kita bersikap, dalam kita berbicara, dalam kita bersikap, dalam kita bertindak. Supaya kita betul-betul waskito, betul-betul tahu apa yang dimaksud dengan kehendak alam, apa yang dimaksud dengan kehendak leluhur kita dalam memberikan wejangan. Menjadikan hidup kita menjadi sempurna. Sampurnaning badanira puniki sampurna. Sempurna dalam hidup, sempurna dalam kematian. Sampurnaning urip lan sampurnaning pati. Ini ajaran leluhur kita. Para pemirsa Rakat Prasaja TV channel, bait yang berikutnya semakin berat sastranya karena semakin penting, semakin utama. Mari kita simak bait yang keempat. Nanging yen sira guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruhing hukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis samungkul tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kamruhana.
menika padha ingkang kaping 6. Nanging yen sira gegurukake kala wau padha kang merdeka golek guru. Iki carane golek guru. Nanging sira yen gegurukake milih manungsa kang nyata, hati-hati, akeh manungsa sing nyata ora enek sing ora nyata. Dadi sok sing ora nyata kuwi butuhe ning golek dhuwit. Butuhe mung apus-apus lan liyane. Golek sing ingkang becik martabate. Ditriti tingkah lakune. Ingkang becik martabate. Sarta kang duwe hukum ngerti aturan. Wong guru kok ora duwe tatanan sing maton aja dibeguroni. Kang ibadah ngerti manembah marang Gusti lan ngerti dosa. Wong gaene golek sing batal karam kok diguroni, ya ketularan. Syukur oleh wong topo. Wong topo iki wong sing lelaku buntas ing laku. Ingkang wis amungkul gampane cara cekelan wis tamat. Tan mikir apa yang liyan. Dadi guru sing digoleki aja kok sing njaluk amplopan ae. Jadi digoleki sing karepe iki pancen iso aweh piwulang kang becik. Iku pantes sira guronana kaki sapane kawruno. Nah nek wis duwe guru sing apik kaya ngono kuwi ora tau guru sing apik njaluk. Tapi sing dadi murid iki yo kuwene ana kawruno. Mulane di guru-guru kuwi sok-sok nek sowan yo nggo kula kuwi ya. Iku kawruno ora dijaluki. Mulane aja nganti nek guru sing nek nggawa rokok diomong-omongne wong, nggawa gula kopi diomongne wong, kuwi tegese dijaluk. Tapi nek golek guru aja ngantek sing ngono kuwi. Nah, nika ampun. Para pemirsa Rakat Prasaja TV Channel, ini tadi bait yang keempat. Kalau bait 1, 2, 3 itu menggambarkan bagaimana generasi muda kita yang kelantur-lantur sampai tersesat dalam mencari pedoman hidup, tuntunan hidup, bahkan bisa salah tafsir dalam menafsirkan sastra. Ini tadi yang bait keempat ini kan merupakan sebuah tuntunan. Bagaimana mencari guru yang baik. Jadi dalam mencari guru yang baik itu harus mencari manusia yang nyata. Karena memang ada manusia nyata, ada yang manusia yang tidak nyata. Berbadan manusia tetapi peranginya seperti perangai hewan. Ini manusia yang tidak nyata. Dan ternyata ini sudah diprediksi oleh leluhur kita, Pakubono IV. Padahal Sinuwun Pakubono IV ini hidup kurang lebih abad ke-18. Ternyata beliau sudah memprediksi keadaan yang sekarang. Banyak sekali manusia-manusia yang tidak nyata. Tubuhnya manusia tapi perangainya hewan. Dia selalu menjual apa yang dia punya hanya sekedar untuk memperkaya diri. Yang penting dapat amplop, kata yang tadi Mbah Roso. Ini menjadikan dalam memberikan tuntunan tentu akan tidak murni karena ada motivasi lain. Mereka akan cenderung menyesatkan yang diberi tuntunan karena ada motivasi lain, motivasi yang tidak semestinya. Bahkan kadangkala mereka tidak ngerti hukum, tidak ngerti aturan, entah itu aturan sosial maupun aturan negara. Ini kita harus cari guru yang mengerti hukum, sarta kang ngruh ing hukum.
yang mengerti hukum. Hukum ini ada hukum sosial masyarakat, hukum negara, dan hukum alam. Ini yang harus dipahami. Karena selama ini banyak di antara kita lupa akan hal itu. Hukum sosial, hukum negara, dan hukum alam. Sebagai contoh begini, karena ada seseorang yang salah mencari guru, dia meninggalkan ajaran leluhurnya dan dia mencoba beralih ke leluhur bangsa lain. Setelah itu dia menjelek-jelekan ajaran leluhurnya. Ini dia sudah dia akan mau tidak mau akan kena hukum. Satu, hukum sosial. Oleh keluarganya, masyarakatnya, dia dibenci secara sosial. Bahkan sampai ada tokoh masyarakat yang mengatakan, orang ini dilarang pulang ke sini, nggak boleh pulang ke sini. Dia mendapatkan hukum sosial. Hukum sosial ini bahkan lebih berat daripada hukum negara. Kenapa? Kalau hukum negara taruhlah diputus pengadilan, dok, kayak kemarin Ahok 2,5 tahun. Setelah dijalani selesai. Tetapi kalau hukum sosial, ini bisa selamanya. Bahkan sampai-sampai keturunannya pun akan mendapatkan imbas hukum sosial. Dan yang paling berbahaya lagi adalah hukum alam. Hukum alam itu lebih berbahaya lagi karena hukum alam itu siapa menanam dia akan menuai. Dan saat ini kalau kita mau cermat bagi para pelaku-pelaku spiritual, ini akan paham betul. Kalau dahulu kala, karena manusia itu yang dikonsumsi ini kan bukan barang instan. Kadangkala kita mendapatkan karma, hukum alam itu tidak serta-merta. Kadangkala kita mendapatkan kebaikan-kebaikan, oh ternyata ini tanamannya nenek moyang kita dulu. Atau begitu juga ketika kita mendapatkan hal-hal negatif, itu ternyata tanaman dari leluhur kita. Kalau sekarang enggak. Barangkali inilah hukum alam. Ketika manusia yang dikonsumsi serba instan, banyak makanan-makanan instan, saat ini hukum alam pun juga berlaku instan. Banyak kasus yang orang baru melakukan perilaku ibaratnya hanya 1-2 bulan, atau bahkan ada yang 1-2 hari langsung mendapatkan efeknya, mendapatkan dampaknya dari hukum alam tadi. Dan itu lebih berbahaya. Karena itulah leluhur kita, nampaknya Sawargo Sinuwun Pakubono IV ini sudah memprediksi hal itu supaya kita mencermati, memahami tentang hukum negara, hukum sosial, dan hukum alam. Sehingga kita kalau mencari tuntunan, mencari guru, itu cari manusia yang nyata. Orang-orang yang sudah selesai dalam hidupnya. Syukur oleh wong topo, orang yang sudah selesai dalam hidupnya. Yang tidak lagi memikirkan pemberian orang lain. Karena kalau guru yang nyata itu tidak mengharapkan pemberian orang lain. Orang Jawa berkonsep sutik njaluk, sutik nampik. Pantang meminta, pantang menolak. Itu guru kang nyoto, manusia yang nyata. Pantang meminta, pantang menolak, sutik njaluk, sutik nampik. Nah, kita yang sebagai murid, nah ini yang harus tahu diri. Ketika guru kita tidak minta, jangan serta-merta terus kita nggak memberi apapun. Ya kita harus tahu diri, sesuai dengan kemampuan kita. Ya minimal kita memberikan kehormatan, tata krama dan etika. Jangan sampai kalau kita tidak cocok dengan guru kita terus kita berani melawan dengan kata-kata kasar. Ini kan sudah kebangetan. Ini tidak boleh, kita harus tetap menghormatinya. Sehingga kita harus, kalau kita ketemu orang yang manusia nyata ini sudah sangat pantas untuk kita ketahui, kita tempat kita mencari ilmu, kita mendapatkan tuntunan. Para pemirsa Raket Prasaja TV Channel, sekarang bait yang terakhir, yaitu yang kelima. Mari kita simak bersama.
lamun ana wong micaring ilmi temu bakat ing patang prakara aja sira age-age anganggep nyatanipun sari ngono dipun baresi limbangen lan kang patang prakara rumuhun dalil kadis lan ijma lan kiase papat iku salah siji ana kang pakat Lamun ana wong micareng ilmu, nek akeh wong di jagongan ngomongne kaweruhe, dadi ngelmune kuwi dirungokne. Kuwi disaring cocok apa ora. Dadi enek tuntunan kanggo apa sing diwicarakne bocah utawa wong ngelmu mang kudu hati-hati. Aja sira age-age kesusu. Nggih, kesusu dilakoni. Kudu anggap nyatanipun disaring lan kang limbangan lan kang patang prakara rumiyin. Jadi leh dongeng wong imam kudu dicocokne enek pembantu yaitu enek alat pembantu yaitu kudu manut Pak dalil karo hadis ijma kias. Nek papat-papat iki ora condong aja dikuku. Jadi kudu lan kiase papat iku salah siji kudu mlebu kudu manut. Ana kang mupakat. Iki alat kanggo nyaring papat dalil hadis ijma iya. Makaten para pemiaga saya. Terima kasih para pemirsa Rakat Prasaja TV Channel. Ini tadi penutup dari tembang mocopat tadi dari Sinuwun Pakubuwono IV. Bagaimana ketika kita mencari ilmu harus banyak pertimbangan. Tidak boleh kita ini gerusa-gerusu, tidak boleh kita langsung mengambil keputusan langkah tanpa pertimbangan apapun, tanpa kebijakan apapun, supaya kita tidak salah arah. Sehingga bagi tadi karena kerajaan Kasunanan Surakarta itu merupakan kerajaan Islam, sehingga oleh Sawarga Pakubuwono IV diberi gambaran untuk mempertimbangkan adanya dalil hadis ijma nah, dan kias ini tetapi yang diturunkan, yang diberikan contoh leluhur kita, walaupun Sawarga Sinuwun Pakubuwono IV ini beragama Islam, tetapi beliau tidak serta-merta menjadi Arab, sehingga akhirnya diterjemahkan oleh Bung Karno. Kita boleh beragama Islam, tetapi tidak boleh menjadi Arab.
kita boleh beragama Nasrani, tetapi tidak harus menjadi orang Yahudi. Kita boleh beragama Hindu, tetapi tidak harus menjadi orang India. Tetapi kita tetap berjati diri. Dan nampaknya kata-kata Bung Karno tadi, pendiri negara kita ini diucapkan oleh almarhum Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur yang dengan bahasa beliau yang mirip. Nah, para pemirsa Rakyat Prasaja TV Channel, ini tadi wejangan yang ditinggalkan oleh Sawargo Paku Sinuwun Pakubuwono Sunan Pakubuwono IV untuk keturunannya, untuk kita semua, supaya kita tidak gampang tersesat dalam menjalani hidup dan kehidupan. Demikian para pemirsa, sampai di sini dulu kegiatan kita. Bila mana ada kata-kata yang kurang berkenan, ada tata krama kami tidak sesuai, kami mohon maaf. Terima kasih. Rahayu. Singgah singgah kala singgah Pansuminggah durba kala sumingkir sing asira sing asuku sing awulu sing abau sing abangga kawan tuntut sing apangkasan mulia ing asal negi. Rahayu sagung dumadi. Rahayu. Bhinneka Tunggal Ika. Tam Hana Dharma Manruwa.